Oras madihita saluhutna. Dihamu amanami inanami secara khusus. Namanya Huton, Pasion, Paipaton, Nasian sektor Filipi, sektor Hermon, sektor Galilea, dohot sektor Sion. Nang ruas namanya Huti, Pasion, Papotonon, marhite online manang dari gereja, padita, parhalado, pasahaton, selamat Pasion, Papatom madihita saluhutna. Selamat Pasion Papatom. Atong tabara debema roharot pikirata. Tamuka pamujiota marhite buku enda nomor 86 ayat sada dohot ayat 3. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia na tumo palangi dohot tanoon. Amin. Odo dipatupa debata, humopop hita gabe dosa ibana naso tumanda dosa, asa gabe hati goran di debata hita di bagasan ibana. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang para si rohana sumurung di sude jolma. Dang diolani ho anakmu nasasadai dilehon hodo ibana humopop hami. Laho mamorsan dosa nami sahat tuhau pinar silangi. Sai patugu marohanami. Asa unang ganggu rohanami maka porsyai hase saani dosa nami. Asa unang mandele hami ala ni dosa nami i. Alai asa pos situturo hanami di asini roham na godangi. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus si palua hami. Anak haholongan ni rohami. Amin. Yesus
ma ditugihon nasida ma Jesus yang jolo ni si Kayapas tu kator. Alai sogo manogot nai. Dang na bongot anggo nasida tu kator. Asa unang tarsubang nasida laho mangakon paskai. Gaberuar masilatus mandapoton nasida di dokma. Pangaluan dia do di bok kamu dopak kalahon. Dungi nina nasida mangalusi. Out unang sibahena jahat halakhon. Dang tagamon pasaton nami ibana tuho. Gabe nina silatus mamandok nasida. Buan hamuma ibana. Uhum hamuma ibana marguru tu adat munah. Alai nina akajahudi mandok ibana. Dang jadi pusanon nami manang ise. Jadi di alunasida ma ibana. Ninna ma. Nadapot hami doon pabalik-balik kon bangso nami. Jala mangorai manglehon guguan tu kesari. Dipandok do. Raja Kristus do ibana. Jadi dibongoti selatus mamuse katorna. Di joma Yesus. Di dokma tu ibana. Atahe hodo raja ni Yahudi Roma alus ni Yesus nasian rohamdo nani dokmi manang nani dok ni halak do itu ho taringot tuau gabe di alusi selatus ma ay halak Yahudi doau bang somi dohot akas itu ni malimido pasahaton ho tuau ahado nabi nahenmu. Jadi di alusi Yesus ma dang sian portibion harajauku dang tarbahen somangalo akka naposokku asa unang sahat au tutangan ni akka Yahudi alai dang songoni harajauki dungi nina silatus mamandok ibana asa raja doho jadi nina Yesus ma mangelusi songon nani dok mima tutu raja do au umbahen na tubu ahu jala umbahen na ro au tu portibion asa huatidak kon hasit tongani ganup nasian hasit tongani tangyono ni do suaraku jadi ni nasilatus mamandok ibana ma hasit tongani jadi dung didok songoni ruar ma ibana musaya manopot akka Yahudi mandok tu nasida dang jupang ahu manang dia salana. lam digogohon nasida mamandok diguturi ibana do bangsoi
ay mangajari do ibana di sandok tanu Judea, mamuka sian Galilea sahat rotuson, alai umbegei silatus, manukun ma ibana manang nahalak Galilea Tuhan Yesus. Jaladung di boto nasian kongkomani si Herodes do hape Tuhan Yesus si disuruh silatus ma ibana tu jolo ni si Herodes. Ay tongondo ibana di huta Jerusalem ujui. Marnida Yesus si Herodes las situtu marohana. Ay nunga manieleleng na say nang idona tadda sian ibana si patupaon na. Jadi godang-godang ma disukun si Herodes tu ibana. Alai dang dialusi Yesus ibana. Disido akasi tuani malim ro di si boto surat. Jala gugugodo ibana dialuhon. Ia si Herodes rap dohot donganna. Direherehei jala dilea-lea do ibana. Disulukon mapahean na arga tu ibana. Losong nima ibana disuruh mulak tu silatus. Jadi nasadari ima mar ale-ale si Herodes dohot silatus. Ay masih hosoman do nasida anggo nasalaon. Alai piamdo di palua panghumi di pestai sada halak natar hurung mar guru tu nitinodo ni natorop. Alai adong manatar hurung ujui sada parjahat na sumalin namar goar si Barabas. Jadi dina punguin nasida didok silatus matu nasida. Ise dipanggil hamu paluakku si Barabas manang Yesus natar goar Kristus ido ay diboto ibana alani late rohani nasida do umbahen na pinasahat nasida Tuhan Yesus si alai say disosoi akas situani malimi rap dohot situani bangso ido natoropi asa dipanggil nasida malua si Barabas alai puson ma anggo Tuhan Yesus dungi nina panghumi mamandok nasida. Ise sian na duai dipanggil hamu paluakku. Jadi didok nasida ma. Si Barabas. Dungi didok silatus matu nasida. Atong ahama bahenok kutu Yesus natar goar Kristusi. Gabe saluhut nasida mandok. Parsilak koma. Alai nina panghumi ma. Ay aha na jahat diula ibana jadi lam gugoma di paujoh nasida parsilak koma.
Dungi ditogo silatus ma Yesus didokon malisingan. Jadi diredani soldado masuk sang duri bahen tupalna. Tiap pehon mai tu uluna. Baju dap madialiton tu dangingna. Dungi Roma nasida tu jolona mandok. Tabi di ho ale raja Yahudi. Las di pas tapi maibana. Dungi luar mamuse silatus. Didok matu akka Yahudi. Ida hamuma hutogi hondo ibana tu jolobuna. Asa di botohamu akka Yahudi. Asa di botohamu soadong jupang au salana. Las luar ma Yesus majungjung susang duri. Jalamar baju dap. Jadi dok silatus matu nasida. Ida hamuma jolmai. Asa dung di ida situani malim rap dohot akka si boto rap dohot akka naposo ni situani malimi ibana di johun manasida parsilakon ma ibana dungi idok silatus matu nasida buan hamu ma ibana parsilakok kamu ma aidang jupang au salana gabe dialusi akka Yahudi ma ibana nin nama mar guru tu patik nami ikon marhutang hosa ibana ay di bahen do dirina anak ni debata umbegay silatus lam ganda ma biarna dungi diulahi ma musetu katorna didok matu Yesus sian dia doho alay dang dialusi Yesus ibana dungi didok silatus matu ibana dang aku pamu au makatai dang dibotoho namar huaso doau paluahon ho jalamar huaso pasilakokko jadi dialusi Yesus masilatus dang adong huasom diau at punang dilehoni tuho sian gijang dibaheni gumudang dodosa ni napasaton au tuho jadi olat ni ima dilului silatus dalan paluahon ibana alai majuju maakka Yahudi ninna do molo di paluahon dang ale-ale ni kesar ho ay namangalo kesarido ganup mambahen dirina gabe raja asadung dibege silatus hatay ditugihon Yesus haruar las hudul ma ibana di habang sa paruhumani na diinganan na margoar patar batu gabata do didok anggo di hata heber ima nasa di ari parhubasan ni paskai mareak hos ni ari dungi didok matu akka halak Yahudi ida hamuma raja munaon alai lam digogo nasida ma manjohon Padao mai persilakon ma ibana dungi idok silatus matu nasida
parsilakononmu harajamuna jadi dialusi kasih tuan lima silatus dang adong raja nami dukon ikasari asa dung dida silatus ma somarguna hatana dalam ganda tahegorna dibuat maaik mamuri tanganna dijolo ni natorop huhut madidok dias do ausian mudar nion hamuru nasari si dungi nina sude natorop ima marsa patatu hami dohot tu yana konami mamudar nai dungi saut ma dipalua silatus si Barabas alai anggo Yesus dilisingi dungi dipasahat ma asa diparsilakon tabege ma ede pujian marhita kor sektor Filipi Hermon Galilea dohot sian rap jongjong ma diinganan nabe diuduti ma kor parhalado kor ek Saudi dohot kor gemende